Oh, du tang goreng reken gitu. Orang teh santai teh. Sao nih tidak cukup. Sokot teh. Nah, sokot teh. Tahan mancing we. Lah, usi. Aduh, ini sering. Ya Allah. Grrrr. Berapa hari tak cukup? 2 hari. Apa nyaman? Jelek siapa yun? Ba apa? Lah jangan ngale ke orang, ngale ke kak bungkaan be. Remah jadi ya. Coba jadi. Lah, Lama. So, saking ngekat mau pakat tukang pejat. Oh. abo? Ring tak tulingal cina aku. Nah, dia mau projo isoan. Dari panel elektro benar dari bawah. Oh, yang na. Jadi, mau projo itu. Ya mau ndak mana pada sisi itu kemarin. Kok badan dia. Jempol boleh tak atau kapsil. Bulu nih kalau tak. Hah? Ada macam bu. Pasti bini mat andi rahasia apa orang tak tahu apa sekali gitu. Ama aja kor kumis. Tipis-tipis. Beni male celin ngerebek ngode kan. Dah. Ini Saben tukang pelit. lara kena. Kabur roman doman bulan dek temu doman. Gara-gara sampai geli. Saya mau jemput don gelon. Ada. Malam Jumat ya, malam Jumat. Tayi bulan nikah beraki mate bi oreng tayo. Magi Jumatan kok mangka dena kana. Ayang kabakar ya pada ngabes ro kopeng kemarin. Mun siraman gede buat serang masuk mana ni? Jadi sampah. Cek nok kono lama hari ro. Kalau tak asiran sih banyak kalak bani kalak aku lakun. Wala iya. Ke wala jan jano apa de bisu. Isu magic. Ning nem depo. Beres be. Ting sesuka nanti jere mas mane kalak mau bahas apa itu. Ari guys tukang pelet handal guys. Arya kasape oke, ke oreng oke. Mun beda sape ieu mun sape tepat di dung ya. Ya mun sampai rakat mau majar fee kan kok. Lokasi. Oh, Mas Sapre nyaman tukang pecet. Ayo deh mas, suruh jen saya ada jija. Jen ahli melawan. Mau siapa ada iya. Mas Aril je nyaman. Siapa ada iya. Aril mah.
dipijit sama ini guys, sama kunci. Tukang pelet handal Mas Halim. Ya Allah, jadi serangna. Iya mau capek bener coba teku. Mana betul? Tidak jadi aku sentra. Jadi ya, mon kakek mau cak sebulir roke ya roh, apalan bit lu tedung tengah. Aku kan kenyamanan bit tedung. Tak iya. Iya betul. Limbo teman ngelirake. Kuning banyak orang aktivitas. Padahal deh saya yalle saya anu tungdan nanti. Segejala agak ada. Ya guys. Teres-teres ya. Teres-teres. Oh iya, guys, tukang tongko anyar. Karo bagian anu ra personil aktual modaro. Bagian tukang ngeband no kapiro. Menanjak bagian tukang apa? Hah? Tukang deku. Tukang anu ya. Tukang sodok. Nyok ning TikTok apa can sih kening setrum. Mati teloknya. Ketungnya mati. Teki kilo bola. Lupa ketinggalan listrik. Daw bang naman, masuk. Daw bang naman berapa? Paling kali aji gelo. Lawas salale kabur gini beni bi ore. Njak under boris so. Ulah miki kening ngowenen reken. Daw bang naman pa japo man. Monre. Korberes. Apa? Andro tak jod. Ya man korek kun rok bunte, beni tak jod. Betuan no pas ni beni. Akal betul. Ya guys nih serga Arabot ya guys yang malam ya. Nih serga Arabot guys yang malam. Susah. Mon every indodi gila guys. Ya, every indodi gila guys. Apa tahu tau di dulu anget cip gitu. Guna pas cek. Melihat. Mon beres melihatin sampai bini Jan.
Duh. Lek itu dia gila jan guys. Orang kon nih guys. Cik jangan kok bola nari sih tak anu. Ijek kaki tidak nak mannya mana. Kan ki nyaman dia. Jangan nakal ya le keluar tayo. Setung dan. Meletak ngale ke dia. Nah, penyakit cek bola katekos. Iya, apa yang kepa jadi? Nyaman. Amin amin. Ya kan jangan mas. Oh du tang oreng reken gilun. Orang teh. Santai teh. Tahu nih tidak jauh. Sok teh. Nah, sok teh. Tahan jangan macam. Ah, wis. Op. Mancing aja. Center terus. Amin. Keru jeung arahna le. Iya kok keru ngarang. Mas Bud, kancan. Gunjo obu juga kawan. Ini. Menjadi akompol yang kelima tong ya. Sang goreng kunci kena. Pola apa aja ke pas tangar. Pocur. Tak kira aja. Siapa pun yang ada. Sampai beri geledek wah kena. Le bodebi kopurna lah. Payah engko. Panas mas. Kok nyuting sak rabat guys ya. Engko guys. Beni deh guys. Niser guys engko tepak ka buat TV ro. Siang malam. Lah ngalian di bini dua sih ngak. Sage guys arabat guys oh guys. Oh bunteloron to aro guys. Ngwan. Teleron to pun cara guys. Aduh. Gila le. Bade to din deh guys. Lah kopur nabi kena lah. Parang saya tutupian bro. Ngor guys kopur na guys. Wah guys, iburan pamandian guys. Kena bi kopur na waro lah. Keng tinggal ngetele itu di wajib ke boleh jane aku lupa. Alhamdulillah. Nangkin berarti nangkin kok takuin.
Itu tukang becek dia gitu. Becet. Allah. Beres pe. Kendang ngate lamur taci mun beres. Ya guys, cuplak ternyata guys kokor guys. Sepatu guys ya, cuplak guys. Ya. Sepatunya guys. Cuplak. Rio aku baik kalau pola apa buat sih? Kebaik katil kalau Nyaman sih. pola apa buat deh budi dengan. Yakin benar dengar. Beres polanya nak. Biasa nyindem mati. Makin ngaji bakun abri kan. Sehingga ya guys. Luar aja guys ya, kok udah guys ya. Ya. Sepatunya guys ya. Sepatunya. Rekos kayak gini guys. Info. Mun saya ada kok udah guys. Menjaga utuh guys. Saya budi ya guys, ceplak lah guys. Sepatun. Keren. Nyok apa aja kan? Nyok sepatun. Lah apa nyaman? Miser. Bagian mak keramat turun gunung nih. Iput gondrong. Iput gondrong kan guys ya. Mau hari si keramat dina. Ya guys. Lara. Ya tukang tongkon ya, tukang tongkon anyar ya. Lah guys ya. Samlawe. Ini sapi lu guys, boleh. Ini kan dulu adalah ampos, ada bak dia ada mencek. Tapi juga aja. Ketemu laku nang sehari laku. Oh saya budin aja sih. Tak becet. Iya ngomong semalam tiare marin cek ke. Pasang ah. Apa nah? Palang enggak ada ya. Oh. Antar juga kemarin. Cek bos ya. Dong ponyen dong. Hah? Ponyen doang. Mata jelek. Oh guys. Lara guys. Benda warna aja cek mari sedia ki ko pura no. Ya. Ya guys. Kok purna? Iya guys, every lobang lah guys ya. Keng ki cek boleh guys. Mon lobang lah tersedia lah guys ya.
Tinggi topoin gini guys, topoin big ledek gini. Mantir selamat deh. Mantir ki selamat dah. Mister kena. Mangkan anak-anak diklat jadi YouTuber tak anu teh. Ada tuh. Picture ada saya anu sing muncul. Ada rekan ngelon. Cek anak-anak pangaji. Njak kita nemu wangsit ro jipun. Dek budi pola. Ya berarti apa yang gua kerja klebun murleke. Oh, aku film komedi rekan. Guys ya, ada guys ramai guys. Kun nginangi sapir guys. Ya, oke guys, gitu aja guys. Siapa ini guys? Oh, nyawa saya dulu. Iya. Amun seri guys. Alhamdulillah. Si, mun deh tak rapi sih. Nyaman lah sih. Koko dapat sih. Koko dapatnya. Iya biasa. Kincet kan kau kan. Oke guys, itu info dari kandang aktor muda guys. Engkau pas tadi nomor sandal kena. Satu-satu berempan deh iro tadi. Mak cukup kan? Cukup. Oke guys, demikian info dari kandang tim aktor muda. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.